Ныр бинонты ис банымайын мӕгуырыл, кӕд ӕмӕ бинонты мидӕг иу адӕймаджы ӕфтиӕгтӕ 12 500 сомӕй фылдӕр не сты, уӕд. Афтӕмӕй мӕгуырдзинады къахыл лӕуд сты адӕмӕн сӕ фылдӕр, уымӕн ӕмӕ 2010 азы Уӕрӕсейы фидаргонд ӕрцыд фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕры бӕрц 11 200 сомы. Уый та у 11 нӕхъӕн ӕмӕ ӕхсӕздӕсӕм хай проценты къаддӕр, цы мбӕлы, уымӕй. Уӕдӕ уӕрӕсейӕгтӕ та куыд хъуыды кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй иу мӕймӕ адӕймаджы цард фӕкӕнай, уый тыххӕй хъуамӕ алкӕмӕ хауа 38 000 соммӕ ввахс. Ӕрфарсты архайджытӕ куыд бафиппайдтой, уымӕ гӕсгӕ архайджыты 40 процентӕн сӕ иу мӕйы мызд бӕрц у 12 500 сомӕй къаддӕр. Росстаты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы ӕфтиӕгтӕ фӕстаг фондз азмӕ фӕкъаддӕр сты аст нӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хай проценты. 2019 азмӕ та экономикон райрӕзты министрад ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, ӕфтиӕгтӕ кӕй равдисдзысты нульмӕ зӕстӕнг райрӕзт.